ดูตักสร้างจาง part 2 le a final part na tur azyak tu hi soma hmarani anu puina zara sang sangin en po kan inkara tha chhole ta a ke kalum viau lain ani eru in ma ni ma sial ain ti thu a soile mop china chu chu ka ngai dan ani ve hau lo thung ani po in hlima phu ka ti a tuna kan dan hi kan tana thaber ni a ka ngai mya bok ma se kan inkara chuan hlimna tak tak o thei to meu lo ama ka han ena atak sa chaw tak te asiat na mumal lo zet le mi a theng hil thin te chuanin min ti beidung ve lek lek thin chu tiang bukin ani po in chu tia chu a in hai bik lova she omati a midang laka changin a in lak shan pha fo bo zan mut theilo anei ta fowa chu anat na ina aken telani achang chuan zan khwa in kanin be thina ka zirna apo katlak nyam pha viau ti ka sia ma se kan tan chuan tun hun hi kan hun hlu berani a nakin hun kan soilok theilawa ma se tun hun kan man chat lo hianin engti khuna emo lungai takin min siam don ani ti ka shemya wani achang chuan kan chhuah tun renglai te in min lo hosan le dai china ama zongin ka buai chin khup mai tlai khat kan chhuak nun chu thala ka rut ve ti miala thla min lak sak tu tur an mai lawa wangin phone kam na tur ka buai puya thom ri ro ka wang chuan ko hoi phei thwaya sang sangi chu alo tu sop der ani ataksa zoin ni khoshi lo zetin ameng der dera ami chuan khwa a mulo ni mai hian ka sia arang lamin damdo in kan pan pui ngala chuta chang chuan damdo in chu a in pakhat ati theyang damdo in le in ka kartuna kanu min sia thamna awang chawa chutianga om theipo chu kani sang sangi bok chuan school chu san aphal le ta hau lo maya lungmong lo zet chung chuan school te po chu ka han kal le ta lop lopa ka ban rwalin ina ka in thla ka damdo ina akyanga lekha zir turin ka kal le mai china kal san chu ka phal meu lo ani ka lo hlana alo chau mai te ka hlawa khoi hmuna po omila karil ru chu kha damdo in sang sangi omna ange kha ni ani a tla chin ni ma se khovel chu kantana in herem mo khop maya sang sangi po in thatlam ain chatlam apan zel bok alaka changa tunge ini ti zona tuntlukana ti chu kane karing lo ni zate akum zate aming te chu minzo tamber thilani acherin adol danga chongpe haulo changte po anei ta fo mai midang chuan beise na nei an ban sana a hun to ber ne angain mituine ni tin an thla liamani ber mai ke ero chuan beise na nei ban san kala tum lova zantin singtin ka hun ola pianga atan ka chong trai china a chat chwale thei chu coloring fana kan malam hun tur song to a du thu sampo ka cho san ngai hek lo chang sangi chu ka thlir wangwanga tunge ani po en shelawa beise na nei chu soilo chu thumal beise na ti po chu aumzia asha thiam to haulo beise na han nei tur po in inge abeise ya abeise lo tur po athlia sang thiam to lo mumal nei lo zetin damdo in khuma chuan amuringa nausen piang hlim ai ngot po in asha na chu atlem mel to zo in lama intify turin ka hosana ka pindan ka thlen rual chuan ka ching chirok ani ber mai pathian chu ka han aule a ama tidam tur chuanin angenin ka ngen lom ani choka e suksuk lai chuan sang sangi chung te na chang phone call ka dunga ka thusia chuan min ti lom khop mai sang sangin amudu che a alamalam mai che ti ani a ka chu e po chunjom thei to lawin ka khamngal soksoka be sei chu alabo ngot love phur fashion damdo in chu kapan thwaya akyang ka thlen chuan theile theilawin min lo nui wara achungten min chwa san ve ngal mai bok aku chu ka chel sak thwaya sang min sha ti ro ka ti chuan alu bungat ngata ka wa han lom chiang tak em min thei ngil to su o
idam to don ani tiro ka soi reng kha idam le don mei che chak tak ani a dam takin he dam to in hi kan chwa san don ti ka shalom ka ti ngal bora ma se ani chuan mit la san lek lawin min mel wangwanga engemaw angai to ve ni in ka sha abianga mitui lo luang thlangya ngai chu ka shok saka chuta soidu nei ni om fashanin zoite hianin a ron phun sapa a hmui bul che ta chuanin ka kun hneama ka thi ani chuan chap lo la van khi en la du sakna min hlan don nia ti thu mai chu ani a soi ni lo I thi don hlei nim idam le don alom ka ti a ka thu soi po chu ngai thla om ang po in a lang lo reilo te a min mu thil sana amu hil sai chu abyang chu ka han chul riak ka a cher lu tuk tlatani anu in aria pui dona wangin zandar som pakhat dona ka hosana ka ngaya thata deuh bok nin ka chaw chu ka lo mu hil thwaya mak deuh main ama a kamu mang nei chin bok kha ka mang le a ka han ngai to le rawa sangi ka ton ma kha chuan khamu mang kha ka nei ngun veu china sangi ne na kan in ton nu ero in ka mang ta ngai mia lo khan nya tuna taka ka mang le te po chu mak ka ti khop mai ka ching le sek chu ka lo mu rei khopa ka har chuan dar so ma lo pel dai to miss ko la lo tam khop maya ka ngaya thalo ngal roi mai ka han kol le thloma ma se tu mala chuanin an la le thei pek lo ngai thalo ru zet chungin khuma chang chuan ka thowa chauka a kanu ka zong hal vat bok mama I lo har to mu ti in kanu chuan min lo bia a nu thil hling omem ti in ka zon ngal vat min mel wangwanga ke ro in ka zot non sek bok aron trap chuak shoka mama sangi to lo inga mama apoi e mai ati zui wangwanga ka oi hau lo thung nimit lokpon ma ason ja ka mu a vuina boral tho thu om lo ami chu ka han chik wangwanga do ta soi hau lo ti chu ka she the ani tinge min kai tholo ka ti ven hluka mama ti the to hlei nim I chaw lu tu kang ti ka hlawa ati le ringot ma se nu do to ni tiro kamu mangani ti min shilte ti in kanu chu be se nei takin ka han mela amit menga chuan ka du ang chana ka mu thei der lo mama ti le min kwar wala kanu dara be chung chuanin ka chap ve ta mi pamit tui hi alwang jen lawa ma se tuna hi chuanin ka dang bet chongang lo ani mi pa po in mi pa kani ati theilo chin a thleng chin boka lom thi na hi chu kan lo chau lo bok e mani arwang chu ambulance phurin in laman lo pan pui me kani a damdoi in pan ve to lawin an in lam kan pan ve thung ka vai roya tuna ka chen na hi mu mangnge atak ti ka thlar sang thiam to meu lo ma se ka chian em chu ka om chunga min hno tu na chia hi ani rong an ron thlen pui chuan a chung te chuan an han chei bola aka zen te le a classmate te chuanin an thil nei tha te chu an han hlan ve sapa mit tui po adong hnemi pangpar po adong hnem khop mai a chung te tam jok an kal kyang ta mo ti a rong chu ka vakil ve chota anu chap bang to po chu min hmu ral chuanin at kun le ngal tluk ka hmangai chu ka han ena adang bela ma se a ha chol to ti chu ka she the ani du tak sang idam le dona ni lom ni dam takin dam do in thwasan kan in be se ni lom ni ngati nge hetianga min thon te thut le kan pan hi in lekha kan jir du nanga kan hlot ling du nanga kan swang to na te kan ti hlot ling dun dona ni lom ni intin nge khang zu kan du thu sam zong te kha ke ma in ka hlen ta kang du tak sang min han chang le te tuna hianin mu mang ni se ka van ti em nangman min lo kai har la khongai takin lo kir le ta che ti in ka shat phak tu lek chuan ka han phun sapa pakhat la chuan a she hau si lawa thlamong takin amu siai zo ni si a be se na le in kha na pakhat kan la neya chu pial ral an ti chin ngei mai chu ani chuti lai hmuna chuan kan in tong le ani chuan kan in chen to lawanga nangpo in min lo ngak la
ke po in kalau zong nge yang che du tak sang sang e borala jangkar kha chu alo liam ve ta renga zirlai zir chunjom tura min nor tu an tam ema wangin beidun nan tal ti in ka han be chan le a min lo zir san na sa to si a ka phur te chiam lo ani hi itana anu chha ni hi ti in sang inu chuan le kha pakhat hi min ron pe a le kha thun moi taka che ani in ka thlen ma chu ka hong du lawa ka pin dana ka om te hnuwa ka hong ve ta chau mal som tuang mi mol pa tinge icha a chakta ka om turin ka shil reng chin che ani lom ni ka thi ta ka wang hian i chak lo theingot lo le khazir i thla thlam hi ka du iring em ni mal som tuanga tlangwa smart chit mai kha sexy ka ti ber ka tel ve thei tak lo wangin min ngai damla ma se ka tel talawani po in kan song chwana te kha lo ti hlo tlingang che tu emo tung le la nun hi mal takin hmang lo turin ka du che ni ke chu ka pa kyanga ka cholanga ka ngai em te kha ka han tung do na mal takin ka don lo ti hriala nangpo lo mal soang che kanu kha min lo ngai to sakla ka hmangai ani ti min lo shil sak fo don nya inuna hian du sakna sang ber ka hlan reng thinang che mi hlotling tak ni a chung ko thatak din turin du sakna ka hlana che chule kha chu ka chher non na a kutziak ani wang shim po chuanin ka dam chungin ka da that ka ring klasa thut chu anuam lo hle maya engkim mai chuan dun hlui min ti she chhuak ani tual zole mo gate mo khoilai hmun po chuanin ama bak min che chhuat tir ngai lova she tak zong ani lunglen na hian min kyam san to in ka ring lova lunglen na ne na nun zir chu kata na thil poi mo ber ani lekha zir thatur le hlotling tura min ngen na chu ti hlotin nge katuma beidon chaniro katum hau lo thung apa bula ka kaldu ti a fia lo zeta note au thom ka sha a chu ti rualin ka fanu chu ka office a alo tlan du thwa ter abianga chummeta asama inchon ka dai parnin chawani le ngal kumni bi chawalani awangin alakal thiam thachum lawa theilowin aron tlan ven bau mai ka fanu chu kabula ron thlenta ka chuan rin chan tura nei ti a she chang boka azoi le ta vek mai duat le hmangai lo theilo zia sang hianin a om china adu omin ka thopui te po in an lom hlom vya mai anu in khaibur chuanin aron zoya akikor hak tur aking ran bok sang e han chak reu zia hi chu o naw te lek si hi mi hi abum kwal zewa min chok boi vek zel mai zong ani hi ti in anu ron phun zui balbala ka fanu chu enin ani em ama soi chu atikem ti in ka han zo ta she thiam om zia sang hianin alu alo thing nar chu ka secretary moite nui te sa to ka ting le khop maya abianga aron piai ngal ton ama chhai tu nia asya tela chu alo nui khek twar ringa he naw hi chu adu om ve thlot ani ka fanu chu sang hi ming cho in a ming ka sa a chu kanuna me chepoi mo tak ani zia ka ti lan na alani cheu mai thun tura nei chaboka adu omin a mel tha sur khop mai atlein ngai na po a hlo a naw en kol nuam tak ani bo engti khuna emo chuan alo la thanglian ve anga naw pangdang ang bokin a ming lo chhuat chan chu min la zot ve ngei bokanga chu ti huna chuan nula du om tak ming choya sakani thu hi kala shil ve nge yang tikhan du tak sang chu kan lo zota a to thlenga min ngai thak sakle awangin lom thu ka ron shil le cheu ani thun thu dang min lo ngai thak sakle zel turing an som chewa chuanin like subscribe le share te comment te kha ui lawangu o bye bye u